מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף כ"ב, עמוד א'. לאמיר אנהייבן גאנץ אויבן אויפן עמוד. געשטאנען אין די משנה, מעשה שעברו יותר מארבעים זוג, ועיכבן רבי עקיבא. מער ווי פערציג זוגים האבן געוואלט ארויפגיין, גיין זאגן דעם עדות החודש, מיר האבן געזען די לבנה. אבער למעשה ועיכבן רבי עקיבא, רבי עקיבא האט זיי צוריק געהאלטן, ער האט געזאגט ס'פעלט נישט אויס, שוין דא גענוג עדים וואס זענען געגאנגען, זיי וועלן זאגן די עדות החודש, ס'פעלט נישט אויס אז יעדער איינער זאל גיין. זאגט די גמרא אזוי, תניא אמר רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, חס ושלום שרבי עקיבא עיכבן, ס'איז נישט אז רבי עקיבא האט זיי אפגעהאלטן, רבי עקיבא זאל זיי גיין סטאפן זאגן גייטס נישט ארויף, דאס קען נישט זיין, רבי עקיבא האט זייער גוט פארשטאנען, איך וועל סטאפן מענטשן פון גיין, וועלן מענטשן טראכטן נעקסטע מאל, אה, ס'איז מסתם דא אנדערע אויך וואס האבן געזען, מען וויל מיך נישט האבן, מען דארף מיך נישט האבן, לאמיר נישט גיין. אבער עס קען דאך זיין נעקסטע מאל, עסטו זיין די איינציגסטע וואס האט געזען. איז פאר דעם זאגט ער חס ושלום שרבי עקיבא עיכבן, ס'איז נישט רבי עקיבא וואס ער האט זיי געסטאפט, ער האט זיי נישט געלאזט גיין. נאר וואס? אלא שזפר, דער מענטש זפר, ראשה של גדר עיכבן, ער איז געווען דער ראש העיר פון דער שטאט גדר, ער האט זיי נישט געלאזט ארויפגיין, ער האט געטענה'ט בית דין וועט זיך אן עצה געבן, וואס פעלט עס אויס יעדער איינער פון ענק מוז גיין, יעדער זאגט דאך די זעלבע זאך, בית דין ווייסט שוין, ס'איז דא מענטשן וואס זענען געגאנגען, ס'פעלט נישט אויס יעדער זאל גיין. אבער ושלח רבן גמליאל, רבן גמליאל האט געהערט דערפון, האט ער געשיקט א מעסעדזש צו רבי עקיבא און ער זאגט אים וואס עפעס, וויאזוי קענסטו צולאזן אזא זאך? קומענדיגע חודש עט יעדער ווייטער מיינען אה, ס'איז דא איבער גענוג, ס'פעלט נישט אויס, מ'דארף מיך נישט האבן. איז פאר דעם זאגט ער וויאזוי קענסטו צולאזן אזא זאך? והורידוהו מגדולתו, איז נאכדעם, נאך די מעשה האט מען געזען וואס דער זפר האט געטון, הורידוהו מגדולתו האט מען אים אראפגענומען פון זיין גדולה, דו ביסט דער ראש העיר, דו ביסט איינער וואס דארף זיין א מנהיג דא, און דו טוסט אזעלכע זאכן, הורידוהו מגדולתו. זאגט די הייליגע משנה, אב ובנו שראו את החודש ילכו, איך האב א טאטע מיט א זון, זיי זעען ביינאכט, מען זעט די פרישע די לבנה, זיי זאגן, אה, קוק, אונז זעען מיר די נייע לבנה, לאמיר גיין צו בית דין, לאמיר דא מקדש זיין דעם חודש, לאמיר זאגן עדות, און על פי אונזער עדות וועט בית דין מקדש זיין דעם חודש. זאגט די משנה, יא, עטס זאלטס גיין, אבער לא שמצטרפים זה עם זה, נישט ווייל זיי באמת קענען זאגן עדות החודש צוזאמען, א טאטע מיט א זון זענען נישט כשר לעדות, איך קען נישט נוצן קיין משפחה פאר עדות. נאר וואס, אלא שאם יפסל אחד מהם, יצטרף השני עם אחר. אוודאי, די טאטע מיטן זון דאס קען מען נישט מצטרף זיין צוזאמען, נאר די טאטע מיט א צווייטן קען איך מצטרף זיין, אדער די זון מיט א צווייטן קען איך מצטרף זיין. איז בעצם דאך גענוג נאר די טאטע זאל גיין, ווייל ער העט זיך מצטרף זיין מיט א צווייטן, אדער נאר די זון זאל אליינס גיין, און ער העט זיך מצטרף זיין צו א צווייטן. וואס פעלט אויס ביידע זאלן גיין? אויף דעם זאגט די משנה פשוט, ווייל אלא שאם יפסל אחד מהם, די טאטע אדער די זון, וואס ער זאגט עדות החודש מיט א צווייטן, ער בטעות זאגן עפעס א פאלשע זאך, און די גאנצע עדות וועט קאליע ווערן דערפאר, אויב אזוי קען ער יעצט קומען, שאם יפסל אחד מהן, יצטרף השני עם אחר. די טאטע, ער האט בטעות פאלש געזאגט פאלשע ווערטער, ער האט געזאגט א פאלשע פליטת פה, איז זיין עדות קען מען נישט אננעמען, אבער די זון דאס קען איך יא ווייטער אננעמען, קען די זון גיין מיט יענעם און זיי זאגן צוזאמען דעם עדות החודש. דאס איז שיטת תנא קמא. ר' שמעון אומר, ר' שמעון זאגט ניין, וואס עפעס? אב ובנו וכל הקרובין כשרין לעדות החודש. זאלסטו וויסן לגבי עדות החודש, איז נישט דא דעם דין אז זיי מעגן נישט זיין קיין קרובים, זיי מעגן זיין קרובים, ס'גייט מיר נישט אן, איך קריג זיך מיט תנא קמא. תנא קמא האט געזאגט זאלסטו וויסן, א טאטע מיט א זון, משפחה קען נישט גיין זאגן עדות החודש צוזאמען. זאגט רבי שמעון איך בין חולק, זאלסט וויסן מען קען יא, א טאטע מיט א זון קענען צוזאמען זאגן עדות החודש, און זאלסטו וויסן אויב אזוי גייטס צוזאמען ארויף און גיי זאגן עדות. אמר רבי יוסי, זאגט רבי יוסי, מעשה בטוביה הרופא, שראה את החודש בירושלים, ער האט געזען דעם חודש בירושלים, הוא ובנו ועבדו משוחרר, דריי מענטשן, ער אליינס, דעם דאקטער, ובנו מיט זיין זון, ועבדו משוחרר, און זיין עבד כנעני וואס איז שוין געווען משוחרר. וקיבלו הכהנים אותו ואת בנו. זיי האבן געשמועסט מיט די כהנים דארטן, וועם מיינסטו גייט מען דא אננעמען, אונז זעמער דריי מענטשן, עס פעלט נישט אויס אלע דריי פאר עדות החודש. איז די כהנים האבן געזאגט מסתמא וועט זיין קיבלו אותו ואת בנו, ער מיט זיין זון, די צוויי, דיין עבד משוחרר, כ'ווייס נישט, יא משוחרר, נאך נישט אינגאנצן משוחרר, אדער אפשר מוז ער זיין מיוחס, ווייל ער איז נישט קיין מיוחס קען ער נישט זאגן קיין עדות, אויב אזוי מ'וועט זיכער אננעמען די אב ובנו. ופסלו את עבדו, און געזאגט ניין, אויפן עבד. אים וועט מען נישט אננעמען, ווען בית דין גייען מקדש זיין דעם חודש, און זיי וועלן זוכן עדות, מסתמא וועלן זיי נעמען דעם דאקטער מיטן זון. אבער כשבאו לפני בית דין ווען זיי למעשה אנגעקומען פאר בית דין, קיבלו אותו ואת עבדו, האט מען אנגענומען אים מיט זיין עבד, ופסלו בנו. זעט מען דא וויבאלד זיי האבן געהאלטן, א טאטע מיט א זון קענען נישט גיין זאגן עדות. איז פאר דעם זאגט רבי יוסי זעסטו קלאר פון די מעשה אז א טאטע מיט א זון, זיי צוויי קענען נישט זאגן קיין עדות צוזאמען. אמר רבי לוי, מאי טעמא דרבי שמעון, לאמיר נאר א מינוט פארשטיין, וואס איז די טעם פון רבי שמעון? איך ווייס נארמאלע עדות, א טאטע מיט א זון איז נישט כשר, משפחה איז נישט כשר פאר עדות, איז וואס איז די טעם פון רבי שמעון וואס ער זאגט, לגבי עדות החודש, קענסטו האבן א טאטע מיט א זון, צוויי ברידערס, ס'מאכט נישט אויס, ס'איז בסדר. זאגט אזוי, דכתיב וויבאלד אין פסוק שטייט ויאמר ה' אל משה ואל אהרן בארץ מצרים לאמור החודש הזה לכם, טייטשט ר' שמעון, עדות זו תהא כשרה בכם, די עדות פון קידוש החודש איז נישט ווי יעדע עדות, נאר וואס ס'איז כשרה בכם, אין אזא פאל ווי ענק צוויי, צוויי ברידערס, ס'מאכט גארנישט, ס'איז אקעי, ס'איז כשרה בכם. איז אויב אזוי אויב איך א טאטע מיט א זון איז אויכעט כשר. זאגט ר' שמעון, זעה איך דא די אייבערשטער האט געזאגט דאס איז אנדערש, ס'איז נישט ווי יעדע נארמאלע עדות. אוודאי נארמאלע עדות, א טאטע מיט א זון, צוויי ברידערס, זענען פסול'ע עדות, אבער דא איז עס כשרה בכם. ורבנן, תנא קמא מיט רבי יוסי, וואס זיי זאגן דאך ניין מ'קען נישט זאגן אזא סארט עדות, א טאטע מיט א זון דאס גייט נישט. זאג איך דיר זאלסטו וויסן דער פסוק מיינט צו זאגן עדות זו מסורה לכם, איך געב עס איבער צו ענק, דאס מיין איך דיר צו זאגן, נישט יעדער איינער וואס איז מחליט ער איז א בית דין, ער גייט זאגן ווייסט וואס, מיר זענען דריי מענטשן, מיר גייען מאכן קידוש החודש, ניין ניין דאס גייט נישט אזוי, עס מוז זיין מסורה לכם, עס איז דיך איבערגעגעבן, דו האסט עס ווייטער געבן, יעדער איינער איז ממנה דעם נעקסטן בית דין ווער גייט מקדש זיין דעם חודש, אבער סתם יעדער איינער זאל קענען זאגן, אה, מיר זענען א בית דין, מיר גייען מקדש חודש זיין, דאס גייט נישט. אמר רבי יוסי, מעשה בטוביה רופא. די משנה געברענגט די מעשה פון רבי יוסי, רבי יוסי זאגט איך האב א מעשה, דו זעסט פון יענע מעשה מען האט אנגענומען דעם דאקטער מיטן עבד, מען האט נישט אנגענומען דעם דאקטער מיטן קינד, פארוואס? ווייל משפחה איז א פראבלעם, זעסטו אז מען האט געהאלטן דארטן אויכעט, זאלסטו וויסן, א טאטע מיט א זון קען נישט זאגן קיין עדות צוזאמען. איז אמר רב חנן בר רבא, זאגט רב חנן בר רבא, הלכתא כר' שמעון, די הלכה איז אזוי ווי ר' שמעון, פשוט פשט, קוקסט אריין אין די משנה, האט ר' שמעון געזאגט, ר' שמעון אומר, אב ובנו וכל הקרובין כשרין לעדות החודש, זיי קענען זאגן עדות החודש צוזאמען. איז קומט רב חנן בר רבא און ער זאגט, הלכתא כר' שמעון. אמר ליה רב הונא לרב חנן בר רבא, פרעגט רב הונא אים אזא סארט קשיא, רבי יוסי ומעשה, ואת אמרת הלכתא כר' שמעון? רבי יוסי ער אליינס ברענגט דאך א מעשה, דאס פשט איז ער אליינס האט געהאלטן אז משפחה קען נישט זאגן קיין עדות, און נישט נאר דאס, נארמאל די הלכה אזוי ווי רבי יוסי, און א חוץ דעם ברענגט ער א מעשה, וואס דו זעסט דאך קלאר פון די מעשה אויך אז זיי האבן גע'פסק'נט אז א טאטע מיט א זון קען נישט זאגן קיין עדות. קומסטו מיר און זאגסטו מיר הלכה כר' שמעון, די הלכה איז ווי ר' שמעון, וואס מיינט עס לכאורה? הלכה כר' שמעון אז ס'איז יא כשר, פרעג איך דיר וויאזוי קענסטו דאס טון? כ'האב סיי ר' יוסי, כ'האב סיי א מעשה, וואס פון ביידע זעה איך דאך אז משפחה טויגט נישט, קומסטו מיר זאגן ואת אמרת הלכתא כר' שמעון? אמר לו, זאגט אים, כ'ווייס נישט וואס דו ווילסט פון מיך, והא זימנין סגי אמרת אמרת קמיה דרב, הלכתא כר' שמעון, ולא אמר לי ולא מידי. כ'ווייס נישט וואס דו ווילסט פון מיר, איך זאג שוין די מימרא צענדליגע מאל, כ'האב עס אפילו פארגעזאגט פאר רב, און רב האט קיינמאל נישט געזאגט קיין ווארט אז ס'נישט עכט וואס איך זאג דא. קומסטו מיר פרעגן א קשיא דא? כ'ווייס נישט, איך ווייס נאר די הלכה איז אזוי ווי ר' שמעון, און איך האב דאס איבערגעזאגט און נאכאמאל איבערגעזאגט, כ'האב עס געזאגט פאר רב און רב האט קיינמאל גארנישט געזאגט קיין ווארט, איז כ'פארשטיי נישט וואס דיין פראבלעם איז זאגט ער צו רב הונא. אמר ליה, פרעגט אים איין מינוט, היכי תנית? דו האסט דאך נאר געזאגט די הלכה איז אזוי ווי ר' שמעון, לאמיר הערן וואס זאגט ר' שמעון לפי דיך, וויאזוי האסטו פארשטאנען וואס ר' שמעון זאגט? אמר ליה איפכא, אה איך האב עס אנדערש פארשטאנען, וואס איך האב געמיינט ר' שמעון איז, דארף מען לערנען די מעשה אזוי, אמר ר' שמעון מעשה בטוביה הרופא, ר' שמעון איז דער וואס ברענגט די מעשה מיט טוביה הרופא, וואס ער זאגט דו זעסט פון די מעשה אז עדות מיט משפחה דאס גייט נישט. ווער איז דער וואס איז זיך חולק אויפן תנא קמא פונעם משנה? דאס איז שיטת ר' יוסי, דארף מען לערנען אזוי, תנא קמא זאגט אב ובנו קענען נישט גיין זאגן עדות החודש צוזאמען. קומט רבי יוסי און איז זיך חולק, ניין אוודאי מען קען יא זאגן. קומט רבי שמעון זאגט ניין מען קען נישט זאגן, און איך וועל ברענגען א מעשה דערצו. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאלסטו וויסן הלכה כרבי שמעון, ניין מען קען נישט לייגן צוזאמען דעם טאטע מיטן זון. איז אמר ליה, זאגט אים רב הונא, אה, יעצט פארשטיי איך, משום הכי לא אמר לך, ולא מידי, פארדעם ווען דו האסט עס פארגעזאגט פאר רב, האסטו דאך געמיינט צו זאגן, דו האסט לכאורה געזאגט קלאר, אז זאלסט וויסן הלכה איז אזוי ווי ר' שמעון, אז א טאטע מיט א זון ווערט נישט אנגענומען צוזאמען, איז ווען דו האסט דאס פארגעזאגט פאר רב, שטימט עס זייער גוט, דאס זעט מען טאקע פון יענע מעשה, די מעשה זאגט אונז טאקע דו זעסט וואס זיי האבן גע'פסק'נט, זיי האבן נישט צוזאם געלייגט דעם דאקטער מיטן זון, נאר זיי האבן גענומען דעם דאקטער מיטן עבד, זעסטו וואס זיי האבן אויך געהאלטן אז א טאטע מיט א זון גייט נישט צוזאמען. אמר טבי בריה דמרי טבי, אמר מר עוקבא, אמר שמואל, הלכתא כר' שמעון, די הלכה איז טאקע אזוי ווי ר' שמעון, אז וואס זאלסטו וויסן אז ס'איז פסול, מ'קען זיי נישט צוזאמלייגן, א טאטע מיט א זון גייט נישט צוזאמען, און פאר דעם זאלסטו וויסן אזוי איז טאקע די הלכה גע'פסק'נט. אנדערע זענען גורס ניין, אין הלכתא כר' שמעון, פארן איפכא, דאס הייסט ר' שמעון איז דער וואס איז זיך חולק מיט תנא קמא, אז ער זאגט מ'קען עס יא צוזאמלייגן, אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, אין הלכתא כר' שמעון, די הלכה איז נישט אזוי ווי ר' שמעון, על כל פנים לייגן א טאטע מיט א זון צוזאמען, דאס גייט נישט. זאגט די הייליגע משנה אלו הן הפסולין, בעצם אין די פסוק שטייט אל תשת ידך עם רשע להיות עד חמס, אז דו האסט א מענטש וואס איז א גזלן, לערן איך פון דעם פסוק, ער איז פסול לעדות, אז דו ביסט א גזלן מדאורייתא, קען מען נישט אננעמען דיין עדות, אפילו דו שרייסט חי וקיים, איך האב געזען די לבנה, איך בין קלאר איך בין געווען דארטן, דאס האט גארנישט מיט געלט, איך פרוביר קיינעם נישט אויסצושפילן. זאלסטו וויסן ניין, איך קען נישט אננעמען עדות פון אזא מענטש. זאגט די משנה איך וועל דיר צולייגן נאך אפאר מענטשן, אלו הן הפסולין, ס'איז דא נאך א חברה וואס זענען אויך פסול צו זאגן עדות החודש. המשחק בקוביא, איינער וואס שפילט זיך בקוביא מיט שטיקלעך האלץ, הייסט בעטינג, ס'הייסט ער מאכט דארטן, ער מאכט זיך אפ מיט זיין חבר צו ס'וועט אויסקומען אזוי, ס'וועט אויסקומען אזוי, איך וועל געווינען, דו וועסט געווינען. אדער דאס הייסט יעדער איינער, די אלע חברים וואס שפילן, באמת זיי שפילן ווייל יעדער איינער האלט איך וועל געווינען. איז ווען זיי לייגן אראפ געלט אויף דעם איז משמע אדער ער ווייסט קלאר אין הארץ ווייס איך באמת בין דער וואס גייט געווינען. יא אוודאי עס קען זיין כ'וועל פארלירן אבער ניין, איך וועל געווינען. איז פאר דעם ווען ער לייגט אראפ געלט אויף דעם, אפילו ווען יענער געווינט, איז באמת איז עס נישט עכטיגע געלט וואס איז איבערגעגעבן צו יענעם. בעצם וואלט ער געוואלט ניין איך זאל געווינען, און וואס איך געב אים איבער איז פשוט דאס א חלק פון די שפיל, אבער באמת די געלט איז מיינס און ער געבט עס נישט בלב שלם. איז זאלסטו וויסן אזא סארט מענטש איז נישט מקובל, מען קען נישט אננעמען זיין עדות החודש. ומלווה בריבית, איינער וואס פארבארגט מיט בריבית, מפריחי יונים, ווייטער איינער מאכט אזא רעיס מיט מיט פייגלעך, וסוחר שבועות, דאס זענען אלע וואס זענען איסורי דרבנן, זאכן וואס מען טאר נישט מאכן, און איך זעה דו ביסט עובר, וואס, נאר פאר אביסל געלט, זעה איך דו ביסט נישט קיין באגלייבטער מענטש, פאר אביסל געלט ביסטו מסכים אויפצוגעבן אלעס, איז קומסטו מיר יעצט זאגן עדות החודש, זאג איך דיר גיי דיך, איך וויל נישט הערן פון דיך. ועבדים, און עבדים וואס זיי זענען אסור מדאורייתא, איך קען נישט אננעמען קיין עדות החודש פון א קנעכט. זה הכלל זאגט די משנה, כל עדות שאין האשה כשרה לה, יעדע עדות וואס א פרוי איז נישט באגלייבט אויף דעם, אף הן אינן כשרין לה. די גמרא גייט זאגן ס'דא צוויי עדות וואס א פרוי איז באגלייבט, טאמער זי זעט, זי זאגט אויף איינעם יא איך האב געזען איר מאן איז געשטארבן כדי יענע פרוי זאל קענען צוריק חתונה האבן, דעמאלטס איז מען באגלייבט גלייבט מען א פרוי אז זי האט געזען יענער זאל שטארבן, אדער אויך פאר א פרוי וואס איז געווען א סוטה, וואס אויב האב איך א ספק האט זי זיך יא איינגעשפארט מיט יענעם צו נישט, דארף מען זי גיין צו געבן טרינקען די מי המרים, איז אויב האב איך אבער א צווייטן וואס זאגט יא איך האב געזען זי האט זיך איינגעשפארט מיט יענעם, איז איר מער נישט קיין ספק, געב איך זי נישט צו טרינקען, איז אויף דעם איז א פרוי אויך באגלייבט. איז אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן זה הכלל, כל עדות שאין האשה כשרה לה, יעדע עדות, חוץ די צוויי זאכן, וואס נארמאל איז די פרוי נישט באגלייבט אויף דעם, אויב אזוי אף הן אינן כשרין לה, די אלע וואס מ'האט יעצט אויפגעציילט, זיי זענען אויך נישט באגלייבט, זיי האבן די דין אזוי ווי א פרוי. אויף דעם זאגט די גמרא, האשה כשרה לה, אבער פאר עדות וואס א פרוי איז יא באגלייבט, ווי למשל צו זאגן אז יענער יענער געשטארבן, אדער צו זאגן איך האב געזען די פרוי האט זיך איינגעשפארט מיט א צווייטן, אף הן כשרין לה זיי זענען אויך באגלייבט פאר אזא סארט זאך. אמר רב אשי זאגט רב אשי, זאת אומרת, גזלן דדבריהן, כשר לעדות אשה. זאלסטו וויסן א מענטש וואס איז א גזלן מיט דבריהם, זאכן וואס א פרוי איז באגלייבט, זענען זיי אויך באגלייבט. זאגט די הייליגע משנה, מי שראה את החודש, איינער וואס האט געזען דעם חודש, ואינו יכול להלך, ער קען נישט גיין, ס'איז שבת, ער קען אבער נישט גיין, ער איז א זקן, ער איז א חולה, זאלסטו וויסן מוליכין אותו על החמור, קען איך אים נעמען, נישט נאר וואס דער עד אליינס ער מעג מחלל שבת זיין כדי צו קענען זאגן עדות החודש, נאר מוליכין אותו על החמור, כאטש צו גיין נעמען איינעם אויף א חמור איז דאך א פראבלעם פון מחמה, און אויב אזוי, איך פארשטיי די עד, ער דארף דאך קומען זאגן עדות, אבער וויאזוי קען איך אים נעמען? תירוץ איז ניין. טאמער יענער איז אינו יכול להלך ער קען נישט גיין מוליכין אותו, מעג איך אויך מחלל שבת זיין, איך מעג עובר זיין אויף מחמה כדי יענעם צו ברענגען, ואפילו במטה און אפילו שלעפן אויף א בעט. ואם צודה להם, און אויב אבער האט מורא דארט ס'דא גנבים, ס'דא מענטשן וואס דרייען זיך דארטן, מ'דארף אכטונג געבן, לוקחים בידם מקלות נעמט מען שטעקן מיט זיך, דאס הייסט, איך מעג מיטשלעפן זאכן, ואם היתה דרך רחוקה אויב ס'איז געווען א ווייטן וועג, לוקחים בידם מזונות, נעמט מען עסן מיט, שעל מהלך לילה ויום מחללין את השבת. פאר מהלך פון לילה ויום קען איך מחלל שבת זיין. דאס הייסט, איך מעג מחלל שבת זיין כדי צו הערן די עדות החודש היינט אויפן דרייסיגסטן טאג. דאס הייסט, לאמיר זאגן ער האט געזען נעכטן נאכט ביי די פרייטאג צו נאכט, ער זיצט ביי די סעודה און ער זעט דעם נייעם לבנה, אויב אזוי זאגט ער גיי, גיי זאגן עדות. אויף דעם זאגט ער אבער נאר טאמער דו קומסט אן מיט מהלך יום ולילה. דאס הייסט, עסט יעצט ארויסגיין ביי די נאכט, לילה ויום, עסט יעצט ארויסגיין ביינאכט, און עסט אדורכגיין מארגן שבת, אויף דעם זאגט ער גיי, ווייל דו עסט נאך אנקומען אויף צייטנס, עסט קענען זאגן עדות החודש, דעמאלס לאז איך דיר גיין. שעל מהלך לילה ויום, כדי זאלסט נאך אנקומען פאר מוצאי שבת, און בית דין זאל קענען מקדש זיין דעם חודש, אויף דעם, מחללין את השבת בין איך מחלל שבת, ויוצאין לעדות החודש, און איך גיי ארויס, און איך גיי זאגן עדות החודש. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אלה מועדי ה' מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם. אזוי האבן שוין פריער געזאגט, די מצוה איז אויף דיך, דו זאלסט גיין רופן דעם מועד, איז אז דו ביסט אויפן וועג, און דו דארפסט אבער גיין דורך דעם מחלל שבת זיין, זאלסטו וויסן כדי צו רופן דעם חודש, כדי צו מחליט זיין ס'איז א חודש, אויף דעם מעג איך מחלל שבת זיין.